Sanibonani molweni ndinamkela kweSTV ngesiXhosa. Phakamani ke uzincokolela noKwenzo ke guys babaliselana ngento yoba uthi uPK yena ngoku ukhathele kukunceda abantu bakwaDlamini ngoba loku baxhomekeke kuwe ixesha elinintsi. uWes ke ngoku sele utatakhe engasekho, so becela kukwenza ngenelele kapha nokwazi khona ukunceda khona angenelele, but naye uzoqhubeka ngohlobo bekade senza ngalo, but yonke into ngoku sekuyamsinda. So ke bathe besancokola kuKwenzo ke vuma into yoba uzokwenza. Kwangena uSibongile ke guys sithithela phezulu after esukushawutwa ke kwaDlamini bothuke ke phakama uKwenzo buza uba kwenzekani ngoba uthe gqise kwazi igama likaKwenzo. Atsho ke into yoba yho indlela endingxoliswe ngayo kwaDlamini ndingxoliselwa into yakho, kuthiwa wena ndim umntu owenza into yoba wena wenza yonke le nto yenzayo ufuna unceda abantu bakwaDlamini. Kutheni ndizobuya ngam yonke le nto? Hayi kukwenza caphuka ethi bakwenzeni, hayi ke watsho ethatha izixothi ndiyapha njengangoku. Uthe ka ethi yapha uPhakamani nam ndiyamlandela. Bahambe bobayi-2 ke guys ke belandelelana besiya kwaDlamini. uKwenzo ke ufikele kuyise seofisini kapha afike khona sembuza ke into yoba yibo urongo kutheni nto uzofaka uSibongile kwiingxabano zethu nento zakwaDlamini. Athi omnye vele umamela yena sekutheni sozomama into yangapha exopho ngokuhlangana lo mntana nento zakwaDlamini. Kutheni asimamkelanga ngendlela erayithi? Kutheni into ezakwenza ngolu hlobo? Ufunani kwinto ezidibanisene nakwaDlamini? Wayezoqhwala udweshu zonke wethu ezi zinto zokublima uSibongile. Kwenzo kacaphuke ke hayi uyiseke wabesembalela ke into azenzileyo ngokumkhulisa kwakhe. Xa ezozibona namhlanje seyindoda ebhetele kunaye sekwazi nozothetha naye nakanjani, wamchazela into yoba mna ndikukhulisile, namhlanje unominathiwe kwii-awards, namhlanje uyigraduate because of me, namhlanje yile ndoda iyiyo ngenxa yam. Kutheni le nto uzondenza ngolu hlobo? So uzothetha ngam kangaka ngenxa kaSibongile. Yho hayi ke eyona nto ibithinta kakhulu Kwenzo ke guys igama likaSibongile. Acaphuke kuKwenzo ye yho ngathi ebengatshongo ke guys. Waphakama uyise sesithi nantsi ingulube ndinonela bo. Phakama waya kuye ke guys wafika wambamba wamkrwitsha emqaleni, wamkrwitsha uKwenza amehlo ebengaphandle onke kunzima nothetha, besemayimana ngokathethayo kodwa bengaliyekanga igama elisithi hlukana noSibongile. Wabe uyise lapha wamyeka kuyise, umyeka kwakhe uKwenzo kube into ejamelene notatakhe ke ngoku bobayi-2 ngulo ukhuphe awakhe amehlo ngulo ukhuphe awakhe ngapha. So noKwenzo uzibona ubudoda bakhe kuyise, noyise ke ubona umntana ke uKwenzo yena, so uthi ke uyamqeqesha ngohlobo enza ngalo ke. Downstairs ke yena uPhakamani ubhizi guys uzigalela utywala. Uthe esagala uyotywala kwathi gqi uThuli ke hayi ke wazama ukuncokola noThuli. Uthe esancokola noThuli kanjalo kwegqi uVuse yahamba nomkakhe sekhwaza kuVuse uba yeyi wena ubunikwe ngubani obutywala. Wathi omnye ndibunikwe nguKwenzo. Wathi omnye heyi uKwenzo senezawunika wena utywala Kwenzo. Hayi ke wabengekho ndawo ke uKwenzo ebuza uba kutheni uzawufika sekunika utywala ngoba akho kwaKwenzo apha. Thatha utyala ke sana uPhakamani wachopha isofeni wabisa uThuli athi mabazohlala phantsi bazosela. So waqala wafletha noThuli ke ngoku. Andithi wenzela ugcina lo bethe mabohlukane. Qala wafletha nogcina ke noThuli. Uthe esenza loo nto besithi kuThuli makasele. Yeyi uVusi wacapha esithi yeyi khani yami nokwenza yonke le mikhuba yenu phaa ngaphandle nini. So ushiyeke ke lo mntana uPhakamani yonke le nto ayenzayo xa esela ke neglasi ilihlo lakhe lijonge ngqo phaa kugcina. uThuli ke guys excitement anayo ke bethunana yokufunwa ngumntu wakwaDlamini. Baliselo neni ke nomamVinto uba guys yho lo mfana befletha nam and I know uba uyandifuna nakanjani. uNeli ke abesefuna ukwazi uba ngubani lo kuthethwa ngayo ke abesesitsho into yoba yeyi ngulo mntana nguPhakamani. Imothuse ke leyo ke uNeli because kaloku uyayazi uba uPhakamani yena uzithandela bani phaa, but ke akazithethi iindaba zabantu. So uphinde ke futhi ke caba uThuli ude wazama indlela yoba makafumane okwefowuni number because apha bemthumele khona ndinganoba kuFacebook naye i-inbox uPhakamani khangayiphenduli. Ude wafumana ifowuni number ke uthe ebuza uba uyithathe phi inamba wathi hayi akazithethe ezo zinto uba inamba uyithathe phi kodwa inamba kaPhakamani naye. Wamfowunela ke guys Phakamani lo uvele akazi kwaThuli lo efowunini ke wadropha naloo fowuni. Waphinde uThuli wafowuna futhi. Hayi uPhakamani wavele wathi sisi wabantu mna andifuni kwa-insurance, akafuni nokwazi uba unguThuli waphi ebebedibene phi. Into etshoyo into yoba ebedlala njengaye ngelaa xesha kuba ebebasela ugcina. So wadropha kwaloo call ke ushiyeke into ebandayo ke bethunana ke uThuli kukuphoxeka. Later ke ugcina ubonakele ngena kwi-restaurant thizeni apha afikele khona kuPhakamani ecala into yoba ke umxelele ukuba uphaa. Ugcina kufike sembuza uba yintoni le beyenza phaa noThuli. Athi omnye hayibo kutheni nomonana like utheni? Athi komnye ke xulela ule ndoda yakho uVusi
into yoba njengangoku wena uphi, kwenzekani, sizawuhamba thina ngosiya ehotele. So athi omnye, hayi andizukwazi, andizumxelela loo nto uVusi, ndibuyele endlini mna. Athathe ifowuni ke guys uPhakamani ngongathi uzosendela ke uVusi ngoku kwakhe ke imeseyiji. Uthe engekayisendi ke loo meseyiji kwangena i-call kaVusi abe senikeza ke uGcina. Gcina ke abe seyibamba kabe ucinge iqhinga ngokukhawuleza elitshoyo nje kuVusi into yoba njengangoku ndisendleleni ndisayobona uMamTshali. Akancumanga ke uPhakamani ngapha ecaleni because kaloku uyabona uba uVusi wenziwe isibhanxa esikhulu ngumkakhe, ngapha yena uthene nca nomfazi wakhe phofu. Wamthatha ke wathi ke bazohamba babheke ehotele njengangoku. Ebemncoma ke khala ngepentshi isilam. Ukwenza ke yena after ebuya kuyise ubuyele wakhalela kuSibungile ke ethi into yokubhubha kaQaphelani imlimazile uyise, uva kabuhlungu kakhulu. Uthi kodwa sengaze andihlukumeze ngolu hlobo, ubuhlungu obunjeya abunyamezeleki. uSibungile ke waphakama ke guys wambamba ngesandla umntu wakhe because akanawo amanye amazwi, wathi mabaguqe bathandaze. Singicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.